galing na pala eh. Galing yan eh. Uy, uy. Baligtad daw, baligtad pag gano'n. Baligtad. Wow, ang galing! Mali. Mali eh. O, paano? Oh, hindi naayos yan yan. Hindi niya lang maayos na gano'n. Galing ah. Oh, liktad! Uy, ang galing! Ayos mo lang ganun. Oh. Uy, ang galing naman! Isa pa! Isa pa, oh! Yeah! Yeah! Ano yan? Rabbit daw yan, rabbit. Yeah! Ayos ah. Tanggal. Ang galing talaga ni Lexi. Very good. Asim ah. Tanggal ulit. Balik mo ulit. Kaya anong pagdating lang yan, tsaka lang niya inano yan. Ngayon alam na niya agad. Hop, Oops. hop, mali. Uy, ang galing. Galing ah. Ayos. Ayos mo. Yan. Ganda. Oh, galing ah. Uy, Galing. Uy, Oh, alam ah. Ang galing ah. ayos mo. Biktad, oh, biktad. Hindi yung ligtad. Oh, siya, ang galing ah. Ligtad yan, ligtad. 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 Do, ligtad do. Oh. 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 Ligtad, yan. Galing. Kaya lang. Ang galing naman.